Kay nooping, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ni Sebio amang ngayo. Adda idi ti maysa nga ama, at itrabaho na ket mangayo. Ila ko na ijay ili, dagiti kinayo na. Apaman ama kalako, igatang na iti kasapulan ti pamilya na. Inaldaw akastoy ti trabaho ni Sebio. Iti maysa nga aldaw ka. Lakay, bumangon kan. Tamasapa ka amapan mangayo, ijay kabakiran. Agsapa mo't gaya may. Wan, ala, bumangon ka ditan. Tainak mangidasar iti pamigatan tayo. Dagiti ubeng. Riingag idan. Tapno makapagsagana dan. Iti kasta, saan da amala daw, ijay pagadalan. Nanang, kano kay kadi ang gumatang iti munyeka? Oray sak nanang, kahit kukumamat ti bola. Ay naanak ko,